perbuatan yang dapat mengundang marah Allah, semuanya terlarang. Lagée na peugah putra, "Wala taqrabu zina," bék toe-toe ngon zina. Pakon meunyoe toe ngon zina, iteubiet corona. Man ka teuntée, nya. Lam Quran ka lheueh geupeugah isolasi. Pakon meudaleh keu ureuëng laén ureuëng? La taqrabu, jangan dekat-dekat. Peraturan ureuëng nyoe kiban? Jarak, jaga jarak. Ah, jaga jarak. Jaga jarak. Lam Quran ka lheueh geupeugah, "La taqrabu," jaga jarak. Dan kalau pergaulan sudah mengarah kepada zina, maka azab dan cobaan serta virus akan segera nyata. "Wala taqrabu zina, innahu fahisyatan." Kejahatan paling keji. Ureuëng meuzina rata-rata meuthom. Maka geubri peunyakét uroe nyoe lé Allah Taala teuthom di. Soe salah, eh? Salah bacut-bacut teupeu. Na ureuëng geukheun alah peue urusan ma. Geutanyoe nyang bék roh kon droe teuh keunan. Keu masalah gob ipeubuet, ipeubuet, ka peubuet ka aju. Ka tanggong jaweueb keudroe keu ngon Allah. Hai. Memang tanggong jaweueb keudroe jih ngon Allah. Geutanyoe inoe lam donya nyoe tanggong jaweueb lé Allah. Karena beugét, reuloh donya, pakon reuloh? Bima kasabat aidin nas. Hancurnya dunia karena ulah perilaku manusia. Tanyoe seurakah, tanyoe ulok-ulok deungon atoran Allah. Padahai ka lheueh neupeugah, tanyoe nyoe khalifah. Baik buruknya neupeuseubab lé Allah Taala bak geutanyoe. Rasul telah menyampaikan. Rasulullah ka lheueh neupeugah, lagée neupeugah lé Allah. Neubaca ata nyan lé Rasulullah. Ayat-ayat Al-Quran, artinya ketentuan-ketentuan Allah. Kalau kita beriman dengan Allah, berarti kita beriman dengan Rasulullah. Kalau kita beriman dengan Rasulullah, maka pelajarilah apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Nyoe keu nyoe tanyoe nyang hai muphom, nang keujeuet ulok-ulok di ureuëng. Muphom siteungoh-siteungoh. Geutanyoe tamita bahan, tajak mita masalah agama nyang manfaat keudroe teusagai. Untuk glah droe. Tateurimong huköm seulama hana meukarat geutanyoe. Tapi meunyoe meukarat geutanyoe, ka lheueh hana ureuëng peugah, nyan tamita huköm palai. Jak mita teungku nyang paih ngon geutanyoe. Lagée tangieng lam gampông ju. Na ureuëng geutaleuek geuteumaleuek lhée ya. Cina buta, lagée nyang cukup sayang keu peurumoh, ureuëng lé keupeue geutaleuek oh. Geupeugah sayang that-that keu peurumoh, sayang that-that keu aneuk, man keupeue taleuek ureuëng nyan silap ku. Ha, ka silap. Man paki peucina buta. Nyan meunyoe tapeugah peucina buta, mah meunyoe hana peucina buta hanjeuet. Hanjeuet. Man geupeugah teungku jih jeuet kah? Berarti ngon lheueh jak teungku laén kah? Ha. Nyan geuteurimong lagée lam meukarat keudroe geuh. Meunyoe tanyong man peucina buta nyan kiban cara? Hai peucina buta nyan berarti nyan cina buta nyan keu lakoe peurumoh droen barô. Mai kiban jih ngon peurumoh lôn, lagée droen ngon peurumoh nyoe. Berarti lagée lôn ju. Panek lagée droeneuh barô jih. Uroe nyoe panek droeneuh lom. Jih lakoe. Man paki mami éh ngon peurumoh lôn. Memang geuyue éh. Ladôm ureuëng geupeugah, asai kana peucina buta mantong, asai kana peucina buta ka lheueh peunikah ka béreh. Éh jeuet hana sapat. Hana sah. Memang payah éh. Beubiet-biet. Nyang gét beuitem mumé. Nyan ka hai teurimong lakoe jih. Bahkan nyang cam lom. Nyoe kah kupeukawen, kah cina buta, bék kamat-mat peurumoh lôn. Kah ipan kama éh. Meunyoe kuteupeue na ka cukéh, kukoh jaroe keuh. Peugét syarat. Nyan han sah cina buta. Jadi jak mita huköm sagoe nyoe, jak mita huköm sagoe jih, sampai jeuet. Sebenarnya, tanyoe taikot agama ataupun tapeujeuet pikeran geutanyoe. Nyoe keuh nyoe teujadi uroe nyoe.